Yes, dy llongychiadau mawr ar ennill y goron. Sy'n deimlad oedd i fynd fyny ar y llwyfan. Gret oedd, enwedig ar ôl clywed y feirniadaeth a cael cadarnhad bod yn meddwl bod yngwaith yn o lew ac ar ôl dod yn ail ddwywaith lle mae hwn fatha cyrraedd rhyw nod. Da ni'n gyfarwydd iawn efo chdi'n ennill cadeiria yn y gorffennol, mae'n dipyn o newid byd lle, a llwyddiant gwahanol o ryw fath, ynddi? Wel dwi'n ymddiddori mewn barddoniaeth ac mewn erwyddiaeth felly, mae'n wych dod i'r brig efo rhyddiaeth. Sôn i'n chydig bach am yr gadair ddiweddar ar y stell yn Patagonia, oedd hwnna'n rhywbeth gwahanol eto, dwi? Nes i'n meddwl llawer am yr logistics pan nes i anfon o fewn, lle, cerdd ar y testyn llwybra oedd hwnna, ac jyst i danfon i fewn, wedyn cael galwad ffôn o Patagonia, lle yn dweud bod fi wedi ennill. Nes i'n gallu mynd draw am y seremoni, ond oedd hi'n brofiad diddorol ar hynny. A sonio ni chydig bach am y gwaith oedd wedi cael ei wneud ar gyfer y goron el-ennill a casgliad o wahanol weithiau a be o'n i weld yn lot o destunau amrywiol gen ti oedd? Lot o destunau amrywiol, lot o faterion cyfoes, dwi'n gobeithio bod y gwaith yn herio'r drefn yn chwilio bach herio be da ni feddwl o bobl, peidio bod mor ragfarnllyd, ac dwi'n gobeithio neith o apelio at bobl ifanc hefyd, achos da ni yn yr urdd, a dwi'n gobeithio bod hynny'n beth bwysig i fi hefyd.